Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Pero Jesús, bienvenidos a mi canal de YouTube. Hola amigos, feliz año nuevo. Si se me escucha algo mejor es porque, bueno, el audio de la máquina está malo. Voy a tener que estar con esto por 2 años aproximadamente. Pero pues aquí tengo mi celular para poder grabar el audio por aparte y juntarlos para que sea más sencillo. Ok. Muy bien amigos, en esta oportunidad estamos para hablar nuevamente de Al fondo hay sitio, porque ha sido uno de los videos, digamos, recta finales de año que mejor le han ido en visualización. Claro, no es una maravilla, no ha llegado a mil vistas, pero al menos se ha mantenido bastante bien en poco tiempo. Vamos a compartir pantalla para que vean mi punto. Miren, aquí está mi canal, mi cuenta secundaria. Si yo me voy aquí a lo que es mi canal de YouTube, al momento de entrar, verán que el video tiene poco más de 200 vistas. Eso es una muy buena cantidad, de hecho. Pero en el formato este de Zoom que uso para poder hacer como un tipo Twitch, pero no puedo hacer tal cual videos en Twitch porque no tengo un set tan grande, un setup. Es lo más parecido y que no sé que no es la misma calidad, pero trato de hacerlo con mucho cariño, con mucha dedicación y también para no abandonar el canal. También porque como formateé la máquina, no tengo mi mismo programa de edición y eso espero que lo entiendan. Por eso es que en mi canal de YouTube van a encontrar algunos videos con marca de agua y otros si no. Algún día les explicaré. El punto es que este video del fondo y sitio tuvo poco más de 200 vistas, casi 250. Mientras que con el mismo formato que he hecho este video, incluso este de acá, el de Superman le fue horrible, 8 vistas. De ahí hablemos del tráiler. Y antes de eso, que era sobre días antes que se lance el tráiler, le fue 75. Yo esperaba que el fondo y sitio estaría como hace de 100 a menos, pero gracias a Dios fue más. Pero aún así me sorprendió para bien. Y si a ustedes les gustó, bien, si el público lo pide, tú dales lo que quieres. El público manda. El cliente siempre tiene la razón. Así que por eso en esta oportunidad vamos a hacer sobre una nueva tier list, que es sobre, como ven en el título, waifus de Al fondo hay sitio. Así es, señores, este tema va totalmente en serio. ¿Quién no tenía una waifu? Bueno, el término más conocido antiguamente. ¿Quién no tuvo una crush, un amor platónico? Esa chica que en el caso, pues, de chavo, pues tú la ves y dices, ay, qué bonita, me encantaría estar con ella, o siento que sería una buena pareja, o me gusta su actitud, me gusta cómo es, o es muy bonita, o está rica. Todo eso cuenta. Así que de antelación les voy diciendo que, como siempre, tengan en cuenta que mi canal es de PG-13, PG-13. Eso significa que mi canal es para mayores de 13 años. Así que este video está muy como de acuerdo al canal de que no es para niños, ¿sí? Tengan eso en cuenta. Aquí vamos a hablar de waifus y una que otra cosa suculenta. ¿Ok? No quiero problemas después. Muy bien. Ya se la saben. Hay categorías que tú puedes armar. Vamos a poner como me caso, ¿sí? Tal cual. Luego vamos a colocarle... no está mal, pero le falta tantito. Luego la otra vamos a ponerle... no es mi estilo, porque hay cosas que pues de cada quien. Otro sería no gracias. Y ya, con 4 categorías sirve, porque no es como que hayan tantas waifus, como 50 waifus, ¿no? Pero bueno, ya se la saben, los colores ya se la saben. Vamos a ponerle, ya que es muy girl, vamos a ponerle aquí, no, aquí tiene que ser rojo, claro. Muy bien, señores, vamos con waifus de Al fondo hay sitio. Ustedes, sobre todo, díganme en los comentarios cuál es su waifu y por qué.
Mi público ya debe tener ya su edad, así que díganme, ¿quién fue su waifu de niño? Así que aquí vamos, señores. Puntos a tomar en cuenta para mí. Yo considero 3 puntitos muy básicos, pero se me hacen muy importantes. Miren, estoy a base de 20, tengan eso en cuenta. Yo considero 3 puntos. El primer punto, y lo más importante, es que yo necesito poder confiar en la pareja, ¿sí? Aquí vas a tomarte todas las temporadas, ojito. Primero es confiar en la pareja, de que uno sienta de que cualquier cosa que te pase, así sea un día del carajo, ella va a estar para ti. Va a ser comprensiva, va a ser amable y te va a apoyar. Segundo, que sea romántica. Romántica en el aspecto de que te sea recíproco, al menos yo soy. Me encantaría que ella pueda estar para mí en el aspecto de que si es San Valentín, irnos con todo, ya tú sabes. Y número 3, de que en aspecto para mí en waifu es de que tan bonita está. Sí, sé que la belleza es subjetiva, lo sé, pero no se me vayan a enojar, ¿ok? Vamos entonces a empezar. Muy bien, la primera candidata es esta morra que sinceramente, no me acuerdo. Creo que era una de las ex de Joel, ¿no? Ella era Verónica, la verdad que no me acuerdo. Híjole, es uno de esos casos que no me acuerdo. O sea, si es ella, pues lo que hemos conocido en las primeras temporadas es una chica casual que le gusta divertirse. Está bien, se respeta, pero no es mi estilo, así que muchas gracias por ser postulante, pero no es mi estilo, así que me disculparán. Luego está Andrea. Ok, como dije en el video pasado, yo el Fondecito lo he visto como 6 o 7 veces la serie completa, pero para la época de la pandemia la volví a ver, porque la retransmitieron en América Televisión. Yo cuando me enteré por el internet de curiosidad, Andrea tenía fandom, y yo me quedaba pensando como, ¿Andrea tiene fandom? O sea, de niño, yo como Joel, a la morra casi nunca le paraba bola. O sea, se me hacía linda, tenía buen corazón, pero era como uno de esos personajes que uno se la pasa bien como a lo chistosín y ya, ¿no? Pero entendí las razones, los motivos, y me cayó mejor Andrea y me gustó. No es tanto mi estilo, pero aún así la disfruto. Siento que sería una buena pareja. Está media loca, está media intensita y tóxica, y eso me gusta en parte. Aquí van a conocer más o menos cómo soy en ese aspecto. Pero bueno, pues para un noviazgo está chido, pero para llevarme al altar, mi boda, mi caso y fuck, no sé, aunque sí está rica. Pero lo que importa es el interior, es una buena chica, te va a apoyar, pero si un día estás de malas, pues o al menos un día pesado, estás cansado, siento que te va a recriminar y eso no está tan chido. Pero bueno, vamos a poner entonces a Andrea en... no está mal, pero le falta tantito. ¿Ok? Muy bien, sigamos. Debí haber escrito bien. Ahorita recién me estoy acordando. Bueno, ahora vamos con Anita Miller, una milf. Híjole, güey. Siento que Anita Miller, no sé, güey. O sea, es una mujer de mundo. Es inteligente, es culta. Ella con Frida Betancourt de Reget serían como las señoras con las que un cuarentón quisiera estar. Pero no es mi estilo, me disculparán, es muy mayor para mí. Podría ser básicamente como mi mamá o mi tía, una tía lejana. Así que no es mi estilo, lo entiendo, está rica, me imagino que en su tiempo está mucho mejor. Pero abuelita, ven a mí. No es mi estilo. No es mi estilo. Pero sí, tiene buen corazón, te apoya, es clasista. Bueno, está ok. Ariana. Miren, Ariana. Verán, durante mucho tiempo, antes de revisitarlo por la pandemia, Ariana me gustaba. Se me hacía una chica cool, pero que parecía poco. Aunque en ese tiempo yo estaba ya en la high school, así que no le paré mucha bola. Pero Ariana se me hacía muy linda, la verdad. Ariana es linda, es una buena chica, te va a apoyar en todo. Es media hippie, está bien.
tiene buenas opiniones, es psicóloga, te puede apoyar. Aunque tú sabes, ¿no? De que cuando pacientes y eso, ¿no? No tanto. Ok. El punto es que Ariana siempre va a estar para ti. Es una buena chica. Es bonita. En atractivo en físico se me hace rica, mi estilo. Y siento que es una chica que va a estar para mí. Eso está muy bien. Va a ser una buena pareja. Bastante liberal. Si no sigue sus normas, posiblemente te deje. O diga que estamos en caminos separados. Ok, se entiende, se respeta. Pero sí llegaría al altar con Ariana. Pero la competencia está dura, al menos para mí con lo que sigue. Así que vamos a ponerla Ariana en mi caso. Pero recuerden de que según como esté ordenado en filas. Supongamos que Andrea también esté en mi caso. Recuerden, lo que es de izquierda para derecha. ¿Sí? Lo que es izquierda para derecha. ¿Ok? Izquierda para derecha. Si Ariana está aquí es porque es primer puesto y segundo puesto es Andrea. Si es al revés, los que están a la izquierda es Andrea y en el segundo puesto sería Ariana. ¿Ok? Tengan eso en cuenta. Y Ariana estaría como por aquí. Pero entra en la categoría. ¿Ok? La hermanita del Hulk, del Richard. No, gracias, morra de mierda. No, caballeros. Si ustedes encuentran una... Hasta me olvido el nombre, está cojudo. Miren, si se encuentran una morra así, corran. Por su bien, corran. Es una niñita de papá. Sobre todo que se cree poderosa, se cree tenerlo todo y que te va a tratar bien gacho, feo, perdón, a veces me salen léxicos mexicanos, pero es por la costumbre desde mi adolescencia. Pero aún así, esta morra no vale la pena. Caballeros, si ven una así, salgan corriendo, pero ya. Frencionémela lo más caballero posible y lárguense, ¿sí? Esta puta no merece la pena. Así de simple. Sigamos, Cayetana. Cayetana va a liderar en no está mal, pero le falta tantito. Liderando eso. ¿Por qué? Aguanta. Baja las antorchas. Miren, entiendo que mucha gente le mama a Cayetana. Es su waifu por excelencia. Está bien, lo entiendo. De que está rica, es la chica más rica del fondo del sitio. Eso hay que ser totalmente sincero. Pero, mira, de que personalmente, aquí estemos mal, le baja puntos. No es mi estilo del todo. Siento que al ser ricachona te la podrías pasar bien con la chamaquita. De hecho, yo conozco varias chamaquitas y para pasar el rato está bien. Pero para algo tan serio como casarte, saber que cómo son los Mogami tal cual, aunque ellos simplemente querían soltar la mercadería como de ya llévatela, así de simple. Llévatela, no la queremos. Es como serían comprensibles, ¿no? Pero Cayetana, claro, tuvo un desarrollo de personaje gracias a Joel. Y no dudaría que yo sería su Joel. Pero, no sé, o sea, está bien. O sea, está bien. ¿Se entiende? Tiene sus atributos. Es una chica linda de cierta manera. Te la podrías pasar genial. Y para el fuck, estaría espectacular. Pero no todo es eso, caballeros. Así que aquí estamos muy serios. Muy formales. Así que sí, Cayetana está rica, es una buena chica, es clasista, estaría espectacular para el delicioso, pero a pesar que sí es mi estilo, no me mama tanto, así que está muy bien, pero no perfecta para mí. Sí, Ariana para mí es un poquito mejor que Cayetana, a pesar que creo que coger con Ariana no estaría tan rico que como Cayetana, pero al menos de mi uso personal en su cuerpo también Ariana tiene sus atributos. Pero Cayetana obviamente es la mejor waifu del fondo del sitio. Sí, ustedes díganme en los comentarios, sé que posiblemente ella la tienen en su regla. Y lo respeto, créanme, lo respeto. Pero hay cositas de Cayetana que no estarían conforme. O sea, no estarían de acuerdo con mí mismo, no estaría feliz, estar satisfecho. ¿Sí? Charo. Ay, me reservo a hablar mucho de Charo, pero no, gracias. Nada, tengo motivos personales, pero Charo está rica. No puedo hablar al respecto, por algo personal familiar. Pero Charo está rica, pero no me puedo meter con Charo. Siguiente, por favor. Cintia, híjole, Cintia, mira, el niño me cagaba. Miren, Cintia es como de esas morras pituquitas, así que uno dice, ay, güey. O sea, es básicamente la
La, la Margarita, iba a decir. La mía, 2.0 de Fernanda, pero mejorada, obviamente. Siempre tiene un buen corazón. Si tú le preguntas a mi yo puerto, yo te diría que Cintia está aquí. Pero, yo hoy, joven adulto, yo te digo que Cintia está aquí. No está mal, pero le falta. Cintia es una chica muy linda, muy linda. De hecho, la voy a poner arriba que Andrea. Cintia se me hace una chica muy linda. Es trabajadora, aunque al mismo tiempo ociosa. Es romántica, le gusta. Es de las chicas clásicas, así como de la época, como entre los 50 a los 80, y eso me gusta. De que le gustan las cosas de que el chico vaya por ti, te tome de la mano, te regale cosas, esto que no sé qué, que no sé cuánto. Sí, también es medio clasista, pero no tan intensita como mía. Al menos es más comprensible, y como sabe ella que no es tan atractiva porque la neta Andrea está más rica que Cintia, Cintia no es tan intensa, y eso da gusto. Al mismo tiempo, ella es comprensiva, y como sabe que no tienes muchas chances en la vida, menos en las relaciones amorosas, siento que me favorece a mí porque pues no voy a estar con ese miedo constante como con Cayetano, que en cualquier momento me la van a tomar, me la van a robar. Y eso es un punto a favor para Cintia. No me lo tomen a mal, sé que puede haber varias controversias aquí, pero sinceramente Cintia, muy aparte de ese aspecto, se me hace una chica muy linda, que te puede apoyar en todo, te puede ayudar para la parte del reconfort, un apoyo emocional, conversar, pasear, incluso cocinar aunque sea medio mala, y siento que está bien para pasar el rato. Pero no sé si me casaría con Cintia, no lo sé. ¿Por qué con Ariana sí y Cintia no? Porque Ariana tengo muchas más cosas en común que con Cintia, pero Cintia aún así está bastante bien, ¿sí? Es una chica con buen corazón, y si una chica tiene buen corazón, de plano se robó mi atención. Así que Cintia vale mucho la pena, de verdad. Amigos, si consiguen una Cintia en la vida, trátenlas bonito, porque esas chicas no merecen ser tratadas con desprecio, porque ya muchos vatos me las ignoraron. Así que Cintia, tú vales la pena, eres muy linda. No mencioné, también es rica a su estilo, así que para coger también sería muy bien. Así que sí, Cintia es un paquete casi completo. Claudia, miren, Claudia está en... No está mal, pero le falta. Miren, Claudia está ok, es una amiga. Es una treintona, está bien. Lo malo es el resto, de que es una chica pues mala, avariciosa, vengativa, porque si le haces algo malo te va a chingar, de que es clasista, es rencorosa, básicamente tiene 1000 defectos, es su culpa lo Nachito, pero si está aquí arriba es porque está rica, y porque no está mayor, y eso tiene un punto a favor, Claudia. Así que solo por eso vas a estar en esta segunda fila, pero para el final, porque se viene mucha más competencia. Ustedes díganme en los comentarios si consideran a Claudia Zapata una waifu. Para mí es una waifu a media, solamente porque está rica, y de jovencita debe haber sido muchísimo mejor. Del resto tiene 1000 defectos, así que para el final. Pero es mi estilo, sí, güey, una chica mala. Ok, Emilia, no gracias. Así, de plano al final, no gracias. Estarás rica, bonita, tendrás plata, tendrás renombre, vas a coger rico, pero no, tienes 1000 defectos, los mismos que Claudia, pero salvo que ella está más mejor, tú pues estás más peor. Y también que, aunque sea Claudia, sabe que en las buenas y en las malas vas a estar partido, aunque se aproveche a ti, pero Emilia no. Emilia no, a mí Emilia se me hace peor pareja que Claudia Zapata. En el aspecto de coger también lo tomamos en cuenta. Yo siento que Claudia es mejor que Emilia. Emilia, no gracias, vete a la verga, jódete. No. Fernanda de las Casas, encontramos a la waifu por excelencia de su servidor. Fernanda desde niño me encanta. Fernanda desde niño siempre ha sido como mi top. Así, mi top de al fondo hay sitio. Yo a Fernanda le tengo un gran cariño, hermanos. La amo. Desde niño siempre me ha encantado. Mi versión favorita de Fernanda es entre la segunda temporada a la cuarta temporada. Siento que ahí Fernanda estaba en su prime.
Ahí Fernanda siento que era como lo más God de lo God en muchos aspectos. Y Fernanda es una buena chica. Como lo mencioné en el video anterior, para mí Fernanda se me hace mejor personaje que Nicolás, porque Nicolás recién tuvo su desarrollo ya para el final, mientras que Fernanda es a mitad de la serie. Claro, su único pecado fue estar con Joel, pero el resto es una chica trabajadora, estudiosa, no es conformista, siempre quiere más, humilde, tuvo que aprender a la fuerza, también por todo el tema de los pampañaupa, y eso es un punto a favor. Aprecia la vida en general, le gusta poder ayudar, siempre va a estar para ti, es amorosa, es detallista, está rica, debe coger riquísimo de chata, es muy mi estilo. Siento que me va a apoyar en cualquier momento, en las buenas y en las malas, me va a poder ser fiel, a no ser que no conozco sus defectos tal cual, pero mientras se presenten amenazas y tú sepas cómo evadirlas, Fernanda te va a prestar más atención a ti. Y aún así, Fernanda es una gran chica, como ama de casa no va a servir, eso es un acierto, pero podemos ayudarnos, está muy bien. Y para muchos aspectos Fernanda es God. Más bien, vamos a buscar aquí, ya que tengo mi canal secundario. Fernanda de las Casas. Vamos a buscar a Fernanda. Fernanda de las Casas. Fernanda es muy mi estilo. A ver un video de Fernanda. Está loquita, eso sí, es un punto en contra. Es intensita, eso me gusta. Pero ella es muy exagerada. Así que vamos a buscar. A ver, ¿qué sería? Ah, ya, Fernanda. Vamos a buscar al fondo del sitio, temporada 2. La Fernanda por excelencia para mí. Para mí esta es la mejor Fernanda. La mejor Fernanda. Capítulo 201. Ahorita comparto audio. Un momento. Damos la bienvenida. Encontré el clic que quería. Miren. Ay, Fernanda. Díganme si a ustedes no les gusta esto. A mí personalmente a mí me encanta. ¿Rico salchichaufa? No. Ya sé. Ok. La verdad que no comprendo, Joel. Es un idiota, güey. Por dejar a una mujer así. Es un idiota. No, de verdad, no comprendo. No me entra en la cabeza. No me cuadra. Más bien, ya que estamos por aquí, vamos a ver. Ella es mi chuquisita. Sé que para muchos el video de la chamaquita es mejor. Y sí, lo entiendo. Pero por un gusto muy personal, yo prefiero ella es mi chuquisita. Bueno, eso fue Fernanda de las Casas. Fernanda para mí es God, la mejor waifu del fondo y sitio. De mi gusto personal, me caso con Fernanda. 1000 veces despertaría con Fernanda. Sería totalmente feliz. Yo feliz, sí, me caso con Fernanda. Así que, con su respeto, Fernanda se lleva la joya de la corona. Mi reina, pues, así de simple. Si no hay una Fernanda en mi vida, no quiero nada. Ok, Francesca Maldini. Francesca, no dudo que de joven ha estado muy buena, pero pues la vamos a quitar de la lista porque es muy mayor y no es mi estilo, perdónenme. Sé que Claudia es una maldita también y Anita Miller es una clasista también, pero pues la neta de corazón, Francesca es muy mala, güey. Podrá ser detallista y si te quiere de verdad te va a proteger, pero con Francesca Maldini nunca se sabe. Así que no, tiene muchos más puntos en contra que a favor Francesca Maldini. No dudo que una Francesca de unos 20 y tantos hubiera sido una joyita, una combinación perfecta entre Cayetana y Claudia.
ahí sí se subiría a mi caso, a pesar de lo tóxica que sería y muy malvada. Pero pues la Francesca que conocemos, pues no, gracias. No. Gladys, vamos avanzando esto porque eso tengo que durar 1 hora máximo. Gladys, mira, Gladys es mayor, eso es un punto en contra, no me gusta. Gladys está en sus bases 40, pero Gladys es muy linda y por lo tanto tiene que estar en la segunda fila. Gladys es una gran mujer. Como lo dije en el video anterior, la Gladys de antes, pues sí era el tunche, como dice Félix. Mi mano Félix de loco no habla. Pero la Gladys que nos tocó es una Gladys Premium, porque es una Gladys mejorada. Ya no es la Gladys con miles de defectos que decía Félix. No los puedo decir aquí porque me van a sonar. Pero la Gladys que conocemos es la mejor Gladys de su versión y es la que vale la pena. La Gladys anterior que decía Félix no vale para nada la pena y ahí sí estaría en no gracias. Horrible mujer. Pero la Gladys que conocemos es un amor. A medida que avanzó la serie, Gladys no dejó de mejorar como personaje y es una gran mujer. Así que la Gladys que tenemos en la serie, gracias a Dios, es su mejor versión y es necesario decirlo. Pero pues es mayor, eso le quita muchos puntos en contra. Si tuviera la edad de Fernanda, estaría aquí peleándose el top 3. Pero no, Gladys, tú estás en, no está mal, pero te falta tantito. Aunque sea mejor que Claudia, porque la neta Gladys de coger con Gladys. Muy bien, Grace. Mira, a Grace yo la veo como mi hermana, güey. Siempre yo me sentí Joel González de chiquito. Una combinación entre Jaimito y Joel, pero más Joel. Mira, Grace yo la veo como mi hermana. Grace yo la veo como mi hermana. Claro, las mejores versiones de Grace se encuentran en las primeras 4 temporadas. Pero aún así, al ser tan cliché y básico, pues tiene sus defectos, está ok. Pero de que es bonito, sabe usar bonito y me imagino que es rico también. Suma el punto de que Grace era al punto de que Nicolás estuvo con ella, eso le suma puntos. Así que no sé, ustedes díganme en los comentarios. Pero Grace tiene que estar en la segunda fila. Ah, sí, un poco arriba que Gladys. Por la edad le da muchísimo favor y sobre todo por cómo era la actitud de Grace. Grace es una actitud de una chica que personalmente me encanta. Pero bueno, vamos a dejarla ahí y no voy a hablar más al respecto. Me reservo a hablar mucho de Grace. Isabela, me reservo también a hablar de Isabela, sobre todo de Charo, Isabela y Reina Pachas, por un asunto muy personal y familiar. Así que vamos a dejarla en no gracias. Vamos a dejarla en no gracias. Si se dan cuenta que la hermanita del Richard está arriba que la Emilia, se me va el nombre de esta cojuda a veces. Es por 2 motivos. Una, porque es mala chica, y lo otro, que respecto muy personal me gusta más la edad que tiene esta morra que esta morra. Y yo sería más feliz cogiendo con ella que con esta. Así que por eso va a estar aquí. Y vamos a ponerla arriba de Isabela, solamente porque está rica también. Uy, Liliana es una waifu. Me pareció muy poco, pero de la primera temporada que aparece Liliana es God. Liliana es God. Si hubiera aparecido más tiempo, hubiera sido una lista en una S. Pero bueno, me pareció poco. Culpa a Nachito. Es un besito, no culpa de eso. Liliana es linda, vamos a ponerla arriba de Claudia, de Costa Rico también, pero aún así, de lo poco que pareció, es una chica con buen corazón, es trabajadora, estudiosa, va a estar para ti, va a cocinar para ti porque es secretaria de mil cosas sobre ese tipo, va a apoyarte en lo emocional también, en el dinero, va a estar para pasar el rato, como nadie sería increíble tenerla a Liliana, pero como digo, apareció poco. Si Liliana aparecía más tiempo, llegaba acá. Liliana es una gran mujer, pero pareció poco. Así que, ¿qué puedo hacer? Si apareciera más tiempo, Liliana estaría más arriba. Lucianita, no voy a decir que me reservo a hablar de ella, pero vamos a decir que Lucianita no es mi estilo. Me parecen unas primas que tengo, y sí, mis primas también son sabrosas, pero Lucianita hay algo personal que me caga de una chica. Y es que cree que lo tiene todo. Claro, Cayetana también, pero muy aparte que Cayetana está rica, Lucianita es muy antipática. Y sí,
no me la compro del todo, porque le hizo mucho daño a Manolo. Claro, Manolo también es un idiota, pero Lucianita me lo herió más al muchacho, mucho más de como me lo había dejado la innombrable, aunque de la innombrable vamos después. Pero Lucianita está bien, no es mi estilo. Conozco muchas chicas así, tengo primas así, y la neta que a pesar que estén ricas mis primas, como 5 primas conozco así. Neta, no, Lucianita no. No quiero evitar problemas, no me quiero enojar. Sigamos, Margarita. Margarita será locuta, pero se me hace bonita, se me hace rica, y me encanta que esté medio intensita y tronada. Está bien, es como una morra que está ok. Siento que es la amiga pendeja del grupo, pero tiene buen corazón. Tiene buen corazón y eso está bien, se aprecia en una chica, pero pues para decir que no voy a casar, no. Como una salida de amigos o como noviazgo está bien Margarita, pero ahí nomás morra, porque sé que del resto de cosas tienes bastantes defectos. Así que no es un paquete completo, es un paquete a miles y se agradece que Margarita esté acá. Martita, encontramos otra waifu, güey. Sé que para muchos Martita será su top 2, junto con Cayetana y con esta de acá. Pero Martita se va a quedar aquí. No. Aquí. Aquí se queda Martita. Bien. Los puntos a favor de Martita es que está muy rica. Ha de besar y coger riquísimo. Va a estar para ti en pocos momentos, pero cuando haya aunque sea un sol, va a ser toda tuya. Se acaba el tiempo de la plata y se acabó el servicio, señores. Y de ahí vienen los problemas. Es avariciosa, es puta, te va a ser infiel y ya. Pero eso no le quita lo rica. Y por eso mismo está arriba que Claudia. Aunque sea, no es una hija de puta como Claudia en el nivel de malvada, que es recorosa. Simplemente es avariciosa. ¿Qué personaje al fondo del sitio no es avaricioso, como lo dije en el video anterior? Pero Martita tiene sus virtudes. Muchas virtudes en cuerpo. Pero le falta. No es mi estilo. Personalmente, yo prefiero a Rafaela y Rufina Sánchez Guamán en cuerpo que a Martita. Pero Martita, de que está rica, y de coger bien rico. Y por eso está aquí, merecidísimo en la fila final, parte de la fila final, parte de la segunda fila final. Merecidísimo puesto ahí. Ahí te quedas, Martita. Mía. Siempre he tenido un debate entre Mía y Margarita. Las dos son las amigas medias huecas de las chicas, pues, protagonistas jóvenes de las dos casas. Pero personalmente yo siento que me llevaría mejor química con Margarita que con Mía. Yo ya lo dije. Cintia es una Mía 2.0, pero es una Mía premium, güey. Lo que los defectos tiene Mía, Cintia los mejora, güey. No es perfecto, pero aún así, Mía está ok. La neta, sí me hace falta Mía en las últimas temporadas, pero su salida se me hace bien porque si no, no hubiéramos tenido a Cintia. Y Margarita es un caso similar. Así que estas dos amigas de Grace y Fernanda respectivamente se quedan en estos puestos. Yo preferiría salir con Margarita y coger con Margarita con Mía. Aunque Mía nunca me cogerá, pero pienso me voy a coger más rico que Margarita. Pero la ventaja es que pues siento que Margarita es más fogosa. Así que pues Margarita se queda aquí y Mía se queda acá. Además que por persona son parecidas, pero Margarita siento que es un poquito mejor que Mía. Uy, Milagros las subimos, señores. Milagros aquí. De niño no valoré a Milagros. Es de esos casos recién para mi adolescencia, en una de las visitas, pues como la cuarta vez que vi el fondo de sitio cuando tenía como 16 más o menos. Pero aún así, Milagros es una chica linda. Es la Grace Premium, un caso similar al de Margarita con Cintia, que Cintia es la Margarita Premium. Milagros es la Grace Premium. Tiene todo lo bueno de Grace de la primera temporada y mejor. ¿Por qué? Porque cocina y trabaja. Y una mujer que cocine y trabaje vale oro. Vale oro. Perdóname, Fernanda, pero en cocinar tú no tienes punto a favor. Eso es uno de tus defectos. Pero bueno,
Sí, Milagros es una chica que puede estar para ti, te va a apoyar en cualquier momento. Ya lo dije, es trabajadora, es estudiosa, es amorosa, es detallista. Si te ganaste su corazoncito, te va a cocinar rico, debe besar muy bonito. Coger, creo que Milagros es virgen, así que eso le suma un punto a favor también. Y siento que el ser inexperta, como la Grace de las primeras temporadas, es algo que le juega a favor. Yo creo que Grace es más bonita que Milagros, pero Milagros por aspecto emocional es medio intensita, pero al menos no es tóxica y eso le suma muchísimos puntos. Siento que Milagros sería una gran pareja. No sé si llevarla al altar como Ariana, pero de que se compite un top 3 por aquí en la segunda fila, sí, bien merecido. Milagros, tú eres linda, sos hermosa. Y de hecho voy a subir a Milagros más arriba de Cintia, porque al menos Milagros sí cocina muy bien. Y eso suma puntos a favor. Claro, existe una chamaquita que está como un gran obstáculo, pero sí, Milagros tiene que estar muy arriba de la segunda fila. Es una chica que vale completamente la pena. Amigos, les hablo con mucha sinceridad. Vatos, si se encuentran unas Milagritos en su vida, háganme el favor y no las rechacen. Y si están con ellas y por situaciones externas tienen que terminar con ellas, no las lastimen, no sean unos malditos bastardos. Milagro es una de esas chicas que vale mucho la pena. Güey, si no vas a estar con ella, sea sincero. Si estás con ella y por algún motivo quieres terminar con ella, mínimo tómate la decencia, cabrón, de terminar amablemente. Milagritos es de esas chicas que lamentablemente en estos tiempos y sobre todo en este país de mierda no hay poquitas, pero si se encuentran unas Milagros, valórenlas. Si están con ellas, disfrútenlas en muchos sentidos y sean recíprocos, porque Milagros así, mujeres hay pocas y vale mucho la pena. Milagros es una gran chica y si se llegan a casar, bienvenido sea y les deseo que sean muy felices como perdices. Pero sí, Milagros del 1 al 10 en la población femenina, al menos aquí en este país, existirá un 1.5 de toda la población. Hay que saberlas buscar, son como Pokémones. Pero si se encuentran con una Milagros y saben que hay muchos patrones como ella, háganme el favor y estén con ellas. Y ya que estén con ellas, trátenlas bien. Y si por algún motivo van a terminar con ellas, termínenlas de la manera más amigable posible y no las hagan sufrir. Porque chicas así, como digo, hay pocas, en hombres hay bastantes, pero con chicas así, si tú les haces daño, se corrompen y se vuelven unas malditas perras. Así de simple. Porque hay chicos que no las saben valorar. Así que caballeros, si se encuentran unas Milagritos en su vida, trátenlas bonitos, son chicas que valen oro. Son chicas de sus casas, son humildes, trabajadores, van a estar para ti en cualquier momento, van a ser rico, coger rico, a pesar que son inexpertas. Así que Milagros es una muy buena pareja, ¿sí? ¿Cuál es el defecto para mí? Que aparece poco. O sea, literalmente solo aparece en temporada y media, por momentos, pero aún así Milagros se robó mi corazón. Le falta todavía. Pero al menos yo lo reconozco. Amigos, si se encuentran unos Milagros en su vida, trátenmelas bonitas, ¿ok? Porque si no, les voy a meter una por imbéciles. Sigamos. Ay, la Monsefuana. A ver, María de Montserrat Chafloque Neciosú. Llevamos casi 45 minutos. Miren, yo sé que mucha gente le caga a Montserrat. Y créeme que entiendo por qué les caga a Montserrat. Pero Montserrat tendrá más defectos que virtudes, y uno de ellos es que me frencionó a Hiro. Pero Montserrat yo siento que debería estar aquí arribita que Liliana, porque una aparece más tiempo, dos que Montserrat a su estilo está rica, de los pocos momentos que tuvimos de ella con paños menores, se me hace súper rica, güey. Me da gusto que tiene una base de 20 y tantos, casi 30, así que podría ser unos 5 años mayor que yo, pero ser inexperta, ser medio intensita y loquita, no saben cómo me prende. Pero Montserrat es una chica de mal corazón. Tiene más defectos que virtudes, se lo dije. ¿Sí? Avariciosa, mentirosa, metiche, cizañosa, malvada en algunos. Pero de que cuando es tu pareja es intensita, pero de que te va a complacer como un abrazo, un beso, una caricia o desnudarse frente de ti, Montserrat es una gran opción. Y le juega mucho favor. Ahora que lo pienso, Montserrat va a estar aquí arriba de Gladys, simplemente por la edad, por la inocencia
Y porque al menos en el aspecto de cosas suculentas como juegos de rol, Montserrat es más mi estilo y para coger es el mejor que Gladys. En el aspecto de la inocencia. Además que su cuerpito se me hace muy atractivo. Ok, sigamos. Esta de aquí es ay, ¿cómo se llamaba? Paz Guerra. Paz Guerra, no es mi estilo. No es mi, es en, no, bueno, Maridran no es mi estilo. Porque uno es mayor. Dos, es una chica que si te gana su corazón, ganaste en todo aspecto, en todo, en lo físico, en lo emocional, todo, dinero. Pero si no eres su tipo, Paz Guerra te va a tratar bien gacho y eso no está cool. Perdóname, eso no está cool. Es amable, es cordial, pero no es mi estilo. Pero al menos de que está rica, tiene dinero, va a estar para ti y tiene buenos sentimientos, está bien. Yo creo que Paz Guerra debe liderar mi lista de no es mi estilo. Si tuviera 10 años menos, porque ella es cuarentona, si tuviera 10 años menos, Paz Guerra estaría aquí. Pero como es base de 40, no. Si tuviera 20 años menos, estaría aquí. Pero no. Yo busco de base de 20 aproximadamente. Unos añitos más, unos añitos menos. Pero irme a 20 años más, no gracias, no. Yo prefiero 3 más, 3 menos aproximadamente. Pero pues a base de esta morra de que me duplique la edad, no. Eres muy linda, Paz Guerra. Está rica, pero no, eres mayor, no, yo sé cómo tratas a las personas y es que no te caen bien, así que no. Rafaela, el único pecado de Rafaela es que es algo tóxica y no le gustan los compromisos, y por eso es que Rafaela no está más arriba. Rafaela es icónica, es una chica de buen corazón, de cierta manera es humilde, apoya a los más necesitados, va a estar para ti, es amorosa, romántica, apasionada, inteligente, estudiosa, trabajadora, tiene muchas virtudes, pocos defectos, pero como digo, su mayor defecto es que no le gustan los compromisos. Así que yo sé que con Rafaela, para ella el matrimonio le da alergia, así que se queda por acá. ¿Por qué? Rafaela es como 15 años mayor que yo y eso le juega mucho en contra. Pero con una Rafaela de 10 años menos, podría estar aquí. Y con 15 años menos, podría estar por acá más o menos. Pero como Rafaela ya tiene sus 37 a casi 40, pues lamentablemente tiene que estar aquí. Me imagino que debe coger rico, pero no creo que tan rico como Claudia. No sé, ustedes digan en los comentarios si consideran a Rafaela dentro de su top 10 de waifus. Personalmente yo no, como novia estaría de puta madre, como amiga estaría de putísima madre, una gran amistad, un gran noviazgo, al menos para besar y coger estaría bien, pero como para algo serio formal que yo sí quiero, aspiro, pues Rafaela le da alergias, güey, se enferman de tan solo pensar en bodas, así que eso le juega contra, además que no le gusta mucho lo que es la cocina, y eso no está cool, pero bueno. Reina Pachas, yo ya lo dije, me extengo a hablar de Charo, Reina y Isabela por un aspecto personal familiar. Así que no, gracias. Mujer, que en mi vida marcó mi piel. La innombrable. ¿Saben? Cuando era niño, recién para la adolescencia, presté atención a ese detalle de cómo el Funny City a veces te construye sus personajes. Algunos casos es para mal, como Joel González, o Grace González, o Charo Flores, o también como Shirley González, sí, sobre todo con los González, pero para otros casos, como es el de Rubí San Román, la neta que es para mejor, porque la neta, llamar a tu personaje de Rubí San Román a Rufina Sánchez Guamán está cagadísimo, pero para mí es un gran acierto. ¿Por qué? Porque de plano me lo humillas y al mismo tiempo me la haces humilde. Y cuando eso pasa con un personaje está chingoncísimo. Así que si solamente hubiéramos conocido la Rubí de la sexta, séptima temporada, si tan solo hubiera sido esa Rubí San Román, Rubí estaría acá. Por acá. Pero como conocemos a la Rubí
o perdón, mejor dicho, Rufina Sánchez Guamán, tiene que subir aquí, por 3 motivos. Uno, ella debe coger riquísimo. Por eso es que Manolo se quedó tan embobado. 2, de que si ella se llegara a enamorar de ti, muy aparte que es avariciosa la hija de puta, te va a tratar lindo y te va a corresponder en muchos aspectos y eso se agradece. Y número 3, al menos en la Rufina de la 8ª temporada, cuando me la hicieron humilde la fuerza y se agradece, güey, debido a lo de la muerte de Violetita, ella realmente sabe qué es valorar una vida, ¿sí? Así que eso le suma muchos puntos a favor y ahí se vuelve mejor persona y se agradece, güey. Así que con esa Rufina del final de la serie que apareció, es una chica que vale la pena, con un gran historial de defectos, pero vale la pena a menos. No te recomiendo que te cases con una Rufina, porque te va a destrozar la vida como Manolo. Hay que entender a nuestro muchacho, pero al menos para algo casual, o como amigos con derecho, o solamente novias que no llegan a nada serio, simplemente para coger y pasar el rato y presumirla por ahí porque le va a encantar, está bien. Es una chica que no busca nada serio hasta que realmente le llegara a encariñar o gustar a alguien. Y tú, si es para pasar el rato, te la recomiendo. Pero si es para algo serio, corre de ahí. Ella es como una Martita, pero premium. Shirley Ángel González Pachas. Ya me di cuenta en la foto. Esta morra no era Verónica. Verónica es acá. ¿Quién es Verónica? Es una de las primeras enamoradas de Joel. Entonces, ¿quién eres? Bueno, igual te voy a dejar en mi estilo, porque tengo destellos de recuerdo de ti. Miren, Shirley a muchos se les hace mejor que Grace y entiendo por qué. Al menos es estudiosa y trabajadora a medias. De que es mejor en Grace, en eso es verdad. Reina me la educó mejor que Grace, como lo hizo con Charo. Pero sinceramente, ambas tienen defectos, no son pan de Dios. Y Grace era más tóxica que Shirley, pero al menos sé que Shirley, en su historial era una puta cualquiera. Eso está bien feo. Neta, yo sé que el pasado fue, pero vatos, ustedes estarían con una morra que por cada mes está con cualquier vato y coge con él. La cojuda menos mal que se protege porque si no tendría enfermedades de transmisión sexual. ¿De verdad estarían con una Shirley en vez de una Grace? Sé que como persona Shirley es alguito mejor que Grace, pero neta, yo prefiero una Grace, güey. Sé que Shirley en la boda fue más comprensiva con Patrick y se agradece. Es mejor que Grace en ese aspecto, 1000 veces mejor. Pero en noviazgo, hasta que te cases, no te vas a casar por casar, güey. Tiene que pasar filtros, tiene que conocerse. Y la neta, de mi experiencia, yo digo de mí mismo, no sé, ustedes díganme en los comentarios. Neta, a mí se me haría bien difícil que Shirley pase los primeros 3 niveles, güey. Sabiendo cómo es su historial de movidita y puta, no gracias. Yo prefiero Grace, güey. Intensita, loquita y tóxica, pero yo prefiero eso a una regalada cualquiera. Perdónenme, pero no. Sé que existen chicas así y lo respeto de alguna manera, aunque su mera existencia me dan cólera. Pero bueno, si Shirley no tuviera su historial de ser puta y ser regalada, sería aquí a mitad de lista. Pero por cómo la conocemos, tiene que bajar. No puedo ponerla a Shirley acá, porque al menos sé que de coger coge rico y de que es bonita. Y esto le suma puntos a favor, porque estamos considerando muchos aspectos en waifus. Al menos sé que para escoger a Shirley se ve rica y le favorece porque tenemos la misma edad básicamente. Pero la voy a dejar aquí. No puede ser mejor que Rafaela, porque al menos Rafaela su historial está mejor. Claro, tuvo novios en el pasado, ¿quién no ha tenido una que otra pareja? Pero al menos no es una puta regalada como son estas dos de acá. Al menos estas dos de acá tienen un cuerpo 1000 veces mejor y al menos son sus intenciones claras. Con Martita sabes a qué vas. Con Rufina sabes a qué diablos vas. Pero con Shirley nunca sabes cuándo te va a ser infiel. Y eso está bien feo.
Eso está bien feo. Prefiero la intensidad y toxicidad de Grace a una puta que sé que en cualquier momento me va a poner los cachos. No sé ustedes, es controversial, aquí me estoy liberando, hablando sin filtros. Claro, me estoy limitando en algunos aspectos también para que no me funden más. Pero estoy siendo muy sincero, güey. Una Shirley para mí no vale la pena. Perdónenme, pero no. No, en esa se parece igualita a su madre. Y ya supongamos que es porque la crió Reina Pachas y su abuelita emperatriz. Si fuera por eso, Shirley estaría más arriba. Pero por como la crió su madre y que es una regalada cualquiera, perdóname puta mierda, pero tú te quedas aquí. Tienes buen corazón, si te caen bien las personas, eres amable, eres cordial, eres empática, se agradece. Como una persona, como una amiga, estaría muy bien tener a Shirley. Como una amiga, estaría bien. Pero como novia, no. Y mucho menos como esposa. A pesar que esposa mejora un trato. Pero no va a pasar a llegar a ser esposa al altar si es que no pasas de ser novia, güey. Y ser novia es mala novia. No. Me da mucha pena, Patrick, la verdad, me da mucha pena. Sigamos. Sé que esto es muy controversial, pero ya para cerrar la hora. Teresa. Teresa no es mi estilo. Miren, Teresa tiene como 35 más o menos, ¿no? Al inicio de la serie tiene como 30. Aún así, Teresa me lleva como por más de 10 años. Y la neta, una Teresa de unos 20, 21 podría estar aquí, porque debe ser bien rico y coger rico, pero sabiendo cómo es la persona de Teresa, es mala persona. Ahí sí Shirley es buena persona. Pero Teresa, no, Teresa tiene que estar acá y sabiendo cómo es su historial en lo que es de tratar a sus novios y que es tóxica como Grace, aunque sea Grace, tiene los puntos a favor de que es medio inocente, inexperta y que fue virgen cuando estuvo con Nicolás, pero Teresa no, de hecho yo diría que Teresa está acá, güey. No, bueno, delante de esta morra porque no me acuerdo quién chucha es, pero ahí sí. Ya, vamos subiendo a Verónica, una de las ex de Joel, mala persona, pero está rica, güey. Pero no es mi estilo. Y Viviana, para finalizar, Viviana, miren, Viviana, Viviana te puede llevar a conocer el mundo. Como una amiga estaría de puta madre, güey, estaría increíble. Como una novia, no tanto, pero como esposa no te lo recomiendo, mano. Te va a hacer una vida de cuadritos, te va a hacer la vida miserable. Como persona y como profesional, Viviana es mejor, pero como pareja es horrible, está bien gacho. Pero al menos es mejor que Teresa. Tiene un mejor historial. Y al menos tengo varios cosas en común con Viviana, así que me llevaría mucho mejor con ella y es más experta que Lucianita, así que cogería mejor que ella. Pero Paz Guerra es un amor, pero tiene varios defectos que no la pueden ser subir arriba. Así que sí, miren, la cuarta fila yo creo que está correcta. La tercera fila para mí está correcta. La segunda voy a tener que hacer unos cambios. No me gusta que haya mucha competencia, muchas personas aquí, muchas chicas. Vamos a tener que subir 3 arriba. Sí, vamos a subir 3 arriba. Chamaquita, Milagritos y Cintia. No, aunque ahora que lo pienso, Andrea debe coger bien rico. Eso es un punto a favor si es que te vas a casar con una mujer así. Así que perdóname, Cintia, pero tú te quedas aquí. Ya. Y así quedaría. Lo sé, es una... no sé ni cómo decirlo. Es una... tier list muy cuestionable. Pero vamos a ir compartiendo un poquito de audio esta rola porque siento que es el momento perfecto. Va de acuerdo con el caso, que es Lonely Like You. Pero sí. Para mí está bien ordenado aquí. Está bien ordenado. Siento que es lo indicado. La cuarta fila está muy bien.
sí, la tercera está bien, la segunda está bien, y la 1 siento que está perfecta. Así que vamos a cerrar este video. Descargar. Ok, amigos, esta es mi tier list de waifus de Al fondo el sitio. Díganme en los comentarios qué opinan ustedes. ¿Están de acuerdo conmigo? Personalmente yo siento de mi humilde opinión que es una lista correcta. Y en la primera lista de las God para mí en waifus que se merecen casar conmigo. En el quinto lugar está Andrea por muchos aspectos, muchísimos aspectos que ya mencioné en el video. Y sí, podrá ser intensita y medio tóxica, pero Andrea es una buena chica, debe ser bien rico, te va a apoyar en todo. Y si ella está enamorada de ti, va a hacer cualquier cosa para apoyarte y eso está chingoncísimo. Cuartos milagro vale oro, chicos. Si se consiguen unos milagros, por favor, valórenlas y estén con ellas. Chingoncísima. Cayetana es God. La neta no sé si llegar al altar con ella, pero si se da la oportunidad y saber todas las cosas que puedo tener, me caso con Cayetana. Y si ella se enamora de mí, me va a tratar bonito. Y si yo la quiero, podemos ser una muy buena pareja. Luego Ariana tiene muchas virtudes para mí. Y en el primer puesto pues, siempre va a estar mi Fernanda. Te amo, Fernanda. You're the love of my life. De verdad. Yo te amo, Fernanda. Para mí tú siempre vas a ser la waifu de la waifu. La waifu de la waifu. Y Nathaniel Sánchez actualmente se ve muy bien. Bastante bien. Pero Fernanda siempre va a ser God. Fernanda siempre va a ser God. Para mí Fernanda significa mucho. Desde chiquito siempre la he amado. Y a medida como he ido creciendo, y ella también me ha gustado mucho más. Así que pese a sus problemas y que al inicio de la serie no era muy buena persona, con el pasar se puso mejor. Y Fernanda significa mucho para mí, de verdad. Algún día tal vez le hablaré a ustedes sobre mi simpeo que tengo por Fernanda. Sí lo reconozco, pero soy feliz con eso, porque Fernanda, a pesar de sus problemitas y que es medio intensita, a mí me encanta como es el paquete completo. Aunque el único defecto para ella sería que no sabe cocinar, que es media tóxica. Está bien ser tóxico, lo acepto en cierto nivel, pero Fernanda a veces se pasa. Y tercera, que es medio enamoradiza. Y sé que si viene un güey a hacerme la competencia, la voy a tener complicada. Pero si yo la conozco, sé cómo voy a alejar a ese tipo de piedras en el zapato. Y Fernanda estaría increíble, de verdad. Fernanda estaría increíble. Amo a Fernanda. Fernanda, para mí tú siempre serás la mejor waifu de waifus. Y me encanta cómo eres. Bueno. Muchas gracias por haber visto este video. Ustedes díganme en los comentarios qué opinan. Esto fue todo por esta ocasión. Gracias por haber visto este video. Bienvenido 2025. Espero que este año sea mejor que el anterior. Y bueno. Este fue el video nuevo de Tier List